بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тасбихь аз Ӏоешаргья. Оаш сона тӀехьа, шийна ловчо тӀехьа ешаргья, оаш вай еша йолаяь тасбихь яр. «Канзун-Наджати ва Сурур» яхаш дола Ӏабдул-Хьамид Къудсас яздаь жай да, дуӀаш гулдаьд цо цу тӀа. Массехк ткъаь гаргга воккхача цу заман Ӏаламсагас, шайхас, муфтес, къаьдас могадаь, тешал даь жай да из, кулга яздаь жай да из. Цу жайна цо хьоахаду: لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم яхаш йола тасбихь кхозза ешар, Лайлатул-Къадр бийса дагалоацаш, из цу бийсан нийса ца елча, из нигат долаш из цо йийшача, Дала ший камаьршалах цу сага цу бус нийсвалара санна маьл язбергба аьнна. Иштта цу Ӏаламнаха вай тешаш да, вай Ӏаламнах ба уж, пайхамара уммата Ӏаламнах ба, пайхамара ахьлул-байт, цӀена ахьлугара Ӏаламнах ба. Уж хӀамаш могадеш хиннараш. Царна тӀа а тайжа ешаргья вай, сона тӀехьа аргда оаш ловчо, шийна еша ловчо. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. Дала къоабал долда вай. Вай хьоахадеш дар вай буйсашкахьа, вай ламаза юкъана сабар деш йолча 15 минута, Даьла Элчанга ший заман чухьа дина моастагӀаш, Даьла Элчана мунафикъалца духьалбаьнначар, цу массара бена болаш бола бала хьоахабеш дар вай. Вай тӀехьара селхан сайца моттиг яр, Макке яьккха моттиг. Пайхамара боккха болаш, пайхамара дог гӀоздоаккхаш хинна болаш бола болх ба из, хӀана ба из дог гӀоздоаккхаш, цӀерчоа пайхамара мохк ба из, пайхамара асхьабий мохк ба из, мухьажирий мохк ба из Макка яхар. Сий долаш йола пайхамара дукха езаш хиннай из, пайхамаро ше аравоаккхача хана, хьа ахьлош со ара ца воаккхаре, со укх чу дӀагӀоргма вацар, аьнна, пайхамара шийга йистхинна йолаш йола, сий долаш йола Макка я из. Цига ше маьрша цӀий ца мохкадеш, кӀалхарчарца дов доацаш, низаца хьаяккха ца езаш, иштта маьрша наькъаца Дала шийна из хьаяккха, паргӀато из маршо ялара, из товфикъ далара, кӀалбагӀачарна духьал ца бовла. Из Дала иштта дегаш дӀакӀаьддара, уж дӀакхерабара, Дала хоастам бир пайхамара ше Макке чуваьлча, ӀотаӀа волаш. Цига мел волчунна гешт дир пайхамара, хьалха цӀи яьккха массехк саг вар. Царех иман дилла духьалвеначунна гешт дир пайхамара, хӀаьта духьал ваца тугаш, ший моастагӀалца дӀахо дӀавахачунна мара кхы Дала, Даьла Элчано кхел йинзар, таӀазар динзар. Иштта моттиг хилар. ХӀа, аьнна, цигача массехк ди даьккхад, массехк кӀира даьккхад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Макке саца волаш. Маккера нахаца дина болх боаржабеш, иман цар чӀоагӀа долаш дола бахьанаца къахьегаш, пайхамара, цун асхьабаша массехк ха яьккхай. Кхыметтел пайхамара даь-воша Хьамзат вохаваь, ийрча ваьккха йола ХӀинда духьал йоалаяь, Даьла Элчано гешт даьд, цо иман диллад, пайхамара цунна гешт даьд. Хьамзат вийначун массарашта шийна Ӏаткъаш мел хинна долаш дола хӀама, тахан вай къиза чӀир лехаргйолаш дола хӀамаш да уж, пайхамара цун болх ший Даьлаца бувзабенна боландаь, массарашта гешт дир йоах. ХӀа, аьнна, паргӀатваьннав, аьнна, пайхамар, иштта кӀезига ха йоаллашехьа, юха хоам бенаб пайхамарга. Йо, дина моастагӀий корзагӀбаьннаб, арахьа Хьавазини Сакъифи яхаш дола Ӏарбий доккхий тайпанаш да уж. ШайтӀо, иблис ший болх беш ма дий, иблис ма дий деррига а е болхан хьалхе лелаеш дар. Адамаш, керастдараш, корзагӀдоахараш, вай бусалба нах кегадераш а, шайтӀаш тӀехьадаьха, шайтӀай эскараш, уж тоабашца вайна зе-зулам деш дар, из ма дий лелаш дар. ХьакӀорзагӀбаьхаб цо, кӀорзагӀбаьха, пайхамарга хоам бенаб, иштта вӀашагӀкхийттаб, 10 эзар гарга тӀемахо вӀашагӀкхийттав, иштта моттиг я аьнна. ТӀаккха Пайхамара ший эскар вӀашагӀтеха, 12 000 гаргга хиннав цу дийнахьа, цу заман, цу гӀазота болхаш бола бусалба нах. Эггара хьалха, иштта дукха болаш, шоаш тӀа болаш бола керастал дукхагӀа болаш нийслуш хиннад из. Эггара хьалха нийсбеннад из, дукхагӀа болаш ераш. Бусалба нах бий кӀалхарбеш болча керастал дукхагӀа болаш. ТӀаккха хӀанз из дукхагӀа хилар, гой, цигача иблисо ший болх хьабаьб бусалба наха юкъе. Цхьаннена хеттад, цхьаболча асхьабашта хеттад, хеташ дар дийнача сага. ХӀанз вай дукха да, вай эскар доккха да, тахан вай кӀалдутаргдац цар, аьнна. Из хеттад царна. Из хеттача хьале болаш, шоай наькъа болхаш, вокхар, тӀеман говзал йолаш ма бий вожаш, цу мехка мел баха Ӏарбий ма бий, тӀеман лата ховш, тоха ховш, Ӏадсакх кхесса ховш, гебах тоха ховш, шоай иштта вахар иштта да цар. Шоайла даим латаш, латаш, латаш баьха ба уж массаза. Цар кӀийре а яь, 12 000 эскар. Цар яьча кӀийрено кегаду деррига эскар. 12 000 яха доккха эскар да из, деций? Цхьабараш бейт, ну, царна юкъе цу гӀазота кераста нах а боах, Маккера иман дилланза бола кераста нах бий, веста, жайнашка хьоахавер веста саг ва, иштта гаргара кераста нах. Пурам даьккхе, даккха мегий тхо, мег аьле, Пайхамара шоашта фос яккха, шоашта кӀезига рузкъана хӀама лаха аьнна боагӀаш ба уж. ТӀаккха цхьа шоллагӀа, хӀанз цу Маккачарна, цу хана мишта хиннад, тайп-тайпана тӀаотташ, юртхо тӀаотташ хиннав. Мел вайна тӀабоагӀаш ба уж араяр, аӀрабаш оалаш хиннад цар, аӀрабаш. Ер Макке бахараш шоай курах хиннаб царел, шоай дика лоархӀаш хиннаб ар. ХӀанз уж вайна тӀабоагӀа аьнна, из нигат хиннад цар, шоашта фос яккха нигат хиннад, уж болаш, кегадаь эскар, цхьабараш бейт да Макке, Маккера гаьна дӀа ма баха бий уж, гарга кхаьчабар йоах. Сов корзагӀдаьккха эскар. МеттагӀа ца воалаш, ший из дӀакхаьчача, сацача меттагӀа ца ваьннар Даьла Элча вар, Абу Бакр, Ӏумар вар, турпал Ӏаьла вар, Ӏаббас вар, Пайхамара кхоачара бола асхьабаш, Пайхамара цӀен ахьлой, уж меттагӀа ца воалаш, турпал Ӏаьлас оалар: массарел тхол майрагӀа вар Даьла Элча вар, жайнашка хьоахадаьд, Даьла Элчал майрагӀа саг Далла кхелла вац аьнна, цул майрагӀа, цул денал долаш яха саг Далла кхелла вац аьнна. Иштта тхона унзара кхерам моастагӀагара тӀабеча, цу Даьла Элчан уллув хиларца майра доаллар тхо, аьлар йоах турпал Ӏаьлас. Цун уллув тхо хилар дий, из да тха майрал, цигачара корайоагӀар тхона майрал, аьле. Иштта нийслу, тхо дукха да, тхо чӀоагӀа да аьнна хеттача, тӀаккха Пайхамара эскар кегадаь хул, эскар юхадирза хул, аьлеш оал ӀобоагӀаш ба уж, долина оал вай, ущелье оал вай цох. ХӀанз вай эс чӀожи оал, чӀожи из. Чу чу гӀолла хьалболхаш хул ераш, юхадирза эскар. ТӀаккха Ӏаббас чӀоагӀа мухь болаш хул, мухь тоха оал, ансараш тӀабеха сона, аьле, Пайхамара цига ансараш мухь техе, ансараш кхы шоай инкалаш хьаюха ца ерзалуш, хӀана аьлча еррига юхадирза инкал яр, говр яр, вир дар, иштта баха хӀама юхайирза ма йий, хӀанз юха хьаерзац сов, шоайла гарга болаш, хоттаденна, корзагӀдаьнна додаш эскар ма йий, тӀера Ӏо а лелхаш, шоай герз хьа а эцаш, юха тӀабоагӀа уж Пайхамара. Цигача юха моастагӀа духьал баьле, цу гӀазота котбоал бусалба нах. Дукха зе ца хулаш бусалба наха, хӀанз иштта уж хьалха цар кегабар мара, кхы боабаргахьа дукха зе ца хулаш, бусалба нах котбоал. Котбаьнначул тӀехьагӀа вокхар фу даь хул аьлча, Малик Ӏавф воӀ ва из, царна керте латтар, къона саг ва из. Къона аьлча, иштта зӀамсаг ма вац из, мо къона саг ва из, 50 шу кхаьча хургва хац сона. Кхы хьоадац укхаза, къоначарех ва из юкъера боар мара. Цо фу аьнна хул? Е эскар кхералургдоацаш, юхадаргдоацаш, массарашка шоай цӀегӀа мел вола дезалхо, сесаг, жа, доахан, рузкъа, дошо, дото, деррига хӀама хьаийца хул цо. ТӀаккха из цо хьаийцарг ма хайча, цар тайпан воккхагӀа ва Дурайд яхаш, Симма воӀ. Из хьалха цар, цу тайпан тӀемахо хинна, воккхагӀа вар хинна, тхьамада хинна, денал долаш, майра волаш, хьаькъале волаш, хьисап долаш къонах хул из. Цу хана къавенна хул из, цу заман. Цо ше тӀавига цунна оал, е из тӀавоалаве шийна оал. Оал цо цунга: харцахьа да Ӏа дер, оал цо. Ераш харцахьа буг Ӏа, аьле. Хьай рузкъа цӀагӀа дита, оал, кхалнах цӀагӀа бита, бераш цӀагӀа дита, а сай тӀемахой ца бовдийта воал со. Хьона вада везаш хуле, бала хургба хьона, вада везаш ца хуле, тур бе дола къонах мара хьона накъаваргвац хьона, оал цо. ХӀаьта укхунга ла ца дувгӀаш, къоначаргара дола гӀалат из да массаза а, вай къоначар деш дола гӀалат да, хьаькъал дола боккхийча нахага ла ца дувгӀара. Из болх баь цо хьабоалабаь бий уж берригаш? Уж ма эзараш, эзараш дагардаь варгвоаца инкалаш я уж, жа да уж, дошо да из, дото да из, бераш да уж, кхалнах ба уж. Юххера тӀема кӀалбисача маӀа бараш бовд. вувр вув, вадар вад. ДӀахо мел дола хӀама Ӏан караду бусалба наха. Цар мел йола рузкъа, инкал, жедар, уж аьлеш дизза долаш дола Ӏулаш, кхалнах, бераш, цига мел волаш вола саг бусалба наха хьакараверза. Вад моттиг царна уж бовда мича лу, маӀа нах санна. Цига уж кхетта дӀачу, шийга дӀа воккха саго яхар кхийтта из, но тӀехьа да уж. Цу хана иштта бусалба наха доккха рузкъаш карадирзи, бусалба наха иштта котбоал цу метте. Из цхьа дог гӀоздалар хул боккхача бала. Ма эггара хьалха бала бар из, тӀом ба аьнна пайхамара из хоза Макке яьккхача хана. ТӀаккха юха а фу хул, ала, из йоккха фос я караенар, доккха рузкъаш да уж. Эзараш, эзараш жа пайхамара из керда иман диллача наха дӀа-хьа лу. Эзараш, эзараш жа лу цо, инкалаш лу цо, дошо лу цо, дото лу цо, из деррига хьалха лай, кхалвар, бераш дар, уж дӀалуш, фос екъаш воаллаш, юха а бала кхоач, пайхамарга бахьаш бала ба, цхьаъ гучавоал цигача. Цхьадолча жайнашка Зул-Хувайсар аьнна цӀи яьккхай цо. Цо оал: Ӏа екъаш йола фос Даьла духьа теркал а еш, нийса екъаш яц, уза безам бахьанца Ӏа бер, аьле, оал цо пайхамарга. Пайхамарга. Пайхамар эгӀазвода. Халид, Ӏумар ура лелха, ве, аьле, из пайхамара из ма ве, оал. Ве бокъо яц, аьле, ма ве. Асхьабаш шийна духьал баьлча, ший асхьабаш боабу яхаш, кхайкарал дергда, оал, ма ве, аьле. Из санна болаш бола нах, из санна болаш бола нах, хаварижаш оал цох жайнашка, термин я из лелаеш. Пайхамара из ший «الخوارج كلاب النار» аьннад царех, хавариж яхар фуд. Шоашта тӀаоттаваьча, цу заман чу пайхамара духьал баьннаб уж, пайхамар дӀаваьлча болаш болча халифашта, амирашта духьал а бувлаш, бусалба нах бекъа а бекъаш, дӀакъаьста а беш, юха тӀом беш, бусалба наьха цӀий хьанал деш, кераста нахага хӀама ца оалаш, бусалба нах боабеш, уж зуламаш деш хьабаьхкаб уж. Вот, уж гучабаргба аьннад пайхамара цунгара. Иштта витав из цу заман, из бала кхаьчаб пайхамарга, юха из сагото ма йий из енар пайхамарга. Из тӀом дӀабирзича, цул тӀехьагӀа пайхамара юха цхьа эскар кийчдаь, царагара дӀа бейт дӀабахача цхьан метте бараш, тӀан тӀехьа дахта, уж хӀалакбайтаб. Цул тӀехьагӀа из дӀадаьлча, вожаш бейт ТӀаиф яхача метте дӀабаха хиннаб хьулбенна. Цига шоай бе болаш, цига кийчам бе болаш. Цига пайхамара юха эскар вӀашагӀтеха, цига юха тӀема вахав пайхамар. Яъни моастагӀий ма бий уж дӀабаха. Цига вокхар кийчам чӀоагӀа хиннаб, тӀема саг хьааравала тугаш хиннадац, Ӏадсакхаш хьадетташ, тӀаьскаш детташ, цхьа 12-гӀа гаргга бусалба саг вийнав аьнна хьоахаду жайнах цига багӀача. Царга шоашта кхача болаш, даар шортта долаш, шера, шин шера ара ца боале, дукха гӀайгӀа е ца езаш шоай гӀалашка хьулбенна. ТӀаккха юхера пайхамар дагаваьнна асхьабашка: «ӀотӀабутаргба вай уж, цӀагӀоргда вай», аьнна, иштта юхабаьнна цӀабоагӀа. ЦӀабоагӀа аьнна юхаберзача хана асхьабаша оал: «ДуӀа де царна, я РасулаллахӀ, царна духьал дуӀа де», аьле. Пайхамара: «اللهم اهد ثقيفا وأت بهم مسلمين», Везан Даьла, нийсбе Ӏа уж, нийсача наькъа, иман наькъа бахьа Ӏа уж, бусалба болаш хьабоалабе Ӏа уж, я АллахӀ, аьле ду дуӀа. Асхьабаша уж дӀахӀалакбе, дӀабоабе аьнна ма йоахий, пайхамара иштта ду дуӀа. Иштта хул вай пайхамар. Из да вай пайхамара суннат, из да вай пайхамара дезар, из да вай дича войла, вай гӀулакх леладар, из да пайхамара дезаш дар. Вай ца дезари, вай войла доаде яхари, вай войла наӀалт кхайкадари, вай войла жожагӀате дахийта вайна дезари, из пайхамар дезаш вац. Хьал кераста нах, хӀанз шоаш боабе гӀерташ, бейт кӀалхарбаьнна дӀа багӀаш болчарна тӀабахача, цхьа ши кӀира гаргга ха яьккхай цигача, царна гонахьа латташ, цхьа 12-гӀа бусалба саг вийнав, лозабаьб цар. Юхера дӀаверзача хана пайхамара йоах: «Я АллахӀ, Везан Даьла, йоах, нийсбе Ӏа уж укх дин чу, бусалба болаш сона тӀабоалабе Ӏа уж». والحمد لله رب العالمين.